Regional Committee, Robindra Deborma, Bonobo, Roman Isidoro. Baik, untuk ini ya, Dr. Tipa Mota, Dr. Hari Kaham, YTM Presiden, baik sebagai orang Tipa Mota ni Wakil Presiden. Dini buba gerani mutun, awal tak terlai situn. Sini buba gerani iman. Sokajak BJP ni district secretary te Mondoli vice president sini Takuk Ranjit Deborma bai Takuk Doni Deborma bongni khorognu ni leadership 19 family ni 53 voters sini bubagrani tipramo thabo borok join khlaipeke borokno sing bele khabai khubai khe bubagrani ngi sing borokno lamsogo jingo jago 19 family ni je 53 voters mani obongkha genuine oro kono karchupi krei je jago jing nuk jago kwangma jago joining khlaike hangkai 7 jona no hangkai 700 jona khlaimarok 30 jona no hangkai 300 jona khlaimarok sing nuk jago kintu jingo jago tini genuinely no list bo review te borok tini bortomano tobo tongo hangkai aboni bagai sing Sara Triprani lukurokno sanani musungo sini bubagrani leadership Tiprasa dofa hamkrani bagi boze samung khaitamani aboni bagi sing joto Tiprasa bono logirina nango betini dara song khaikya borno sing khabai khubai lamsogo financial শুধু simnawo simia Sara Triprano om haijoining program soli tongo hoito sing banglani newspaper review maniya kintu sing sini je Tiprasa social media tongo sing borno bisikti sini Tiprasa lukurokno sing phunugui man tongo bai sini media friends rongno boseng belake hambai mario norni bisingti sini joto Tiprasa lukurok sini bubagrani logio je final rongno je phunugui tongmani aboni bagi norno baiple hambai mario te chinra sini borom gonang em education Robindra Deborma te sini em PWD te RD Runil Deborma haisok pajak ngai jeng tini sini Takuk Doni te Ranjit Deborma borono jeng khabai khubai lamso borok agi khoroksa district secretary te Mondoli vice president hambai